semuanya, salam sehat untuk kita semuanya di awal tahun baru 2022 tanggal 2 Januari. Pagi hari ini sekitar jam 9 pagi hujan turun ke bumi, tapi kita tetap mengucapkan syukur kepada Tuhan atas kasih dan rahmat-Nya kepada kita. Hari ini hujan, kita selalu mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Seperti ini hujan di pagi hari. Ini ayam lagi berteduh di bawah bunga. Oke, selamat tahun baru 2022. Semoga kita selalu sehat dan panjang umur dan diberikan kekuatan dan diberikan selalu kesehatan menjalani tahun 2022. Amin.